senantiasa menyebut Allah, akan membawa kalimat Allah ketika mati. Yang kedua, "Tsummastaqamu," pas istiqomah, ai ala syariatillah. Ngastètè kalakowan haram, nyèmpang, wajib, jâ-ngajâ. Iyâ, masalah kèng alako dhusa, dimma bâdâ rèng ta' dhusa, Ka'? Biyasa. Èngghi napa èngghi? Sè pentèng jhâ' li-bâli. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, cukup satu kali kehilangan sandal, cukup satu kali. Ngasih kè, ko'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Komaruddin Burhan beserta seluruh jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Hamzah, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Tor jhughân ta' kalèp ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Khalil Kawakib. Beliau selaku pemangku Lembaga Pendidikan Al-Falah beserta seluruh jajaran majelis keluargaèpon bân sadhâjâ tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku dhisa Sodara beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, bân sadhâjâ tokoh masyarakat sè hadir, wali santriwan, wali santriwati, wali wisudawan, wali wisudawati sè hadir tanpa terkecuali. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat, dâlem kabâdâ'ân samporna, ta' kasarengan kalabân ojhân. Beberapa minggu terakhir, ka'dinto Bhângkalan sering ojhân derres, tapè samangkènan ka'dinto bânnya' terrang, sehingga sampè' acara sa'at mangkèn terlaksana akadhi sè èkaterro. Samoghâ'â kasamporna'an kaulâ bân ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan èpasamporna bi' Allah dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, Ghustè Kanjeng Nabi sè abhâkta kaulâ ajunan minaz zulumat ilan nur, dâri kapettengngan èghibâ dâ' ka tèra'. Petteng ka'dinto ca'èpon ulama al-jahlu, budhu. Sementara an-nur, tèra' ka'dinto ca'èpon ulama al-ilmu. Sehingga ilmu ka'dinto persis padâ bân lampu, kalabân bâdâna lampu kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara mèra kalabân biru. Persis kalabân bâdâna ilmu, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram. Samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempatan mangkèn ka'dinto termaso' dâri golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, sabellunèpon bhâdhân kaulâ ta' langkong nyo'on sapora, terutama dâ' para kèyaè, dâ' para ghuru. Sè partama, bhâdhân kaulâ ketika undangan ba'da zuhur, nyangghu ba'da zuhur amolaè, ta' onèng jhâ' dâri pagi, dhâddhi ta' langkong saporana. Sè nomer duwâ', kalambatan dhân kaulâ karna memang dhân kaulâ anyar kalowar dâri Bâto Potè, dhâddhi ka'dinto sangghu ba'da zuhur nganam, dhân kaulâ ghi' kaonjhângan dâ' ka Sumenep ghellâ' dâ' Bâto Potè. Terjadi kecelakaan è daerah Bringkonèng dhân kaulâ. Sehingga karena kecelakaan ka'dinto sampai menghambat waktu, sampai dâpa' dâ' Batu Putih bhâdhân kaulâ sekitar pokol 11.30, Kèyaè. Pokol 1 baru kalowar dâri Bâto Potè, sehingga dâ' ka'dinto ajunanna tè'-dântè'an ta' langkong sapora'aghi. Dhâddhi, ta' langkong bhuki dhân kaulâ lambat. Aslina bânnè kaulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka'-kanto ngadâ' ghâllu, ghi. Jhâ' sakèng sampèyan berangkat asar kan nyaman, kaulâ dâpa' kanto ta' osa pidato, ngakan molè. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi, tapè sadhâjâ upaya, sadhâjâ lesso, sadhâjâ paya sè èkalako ajunan dâri pagi sampè' mangkèn adântè'. Samoghâ'â hal ka'dinto dhâddhiyâ du'a dâ' potra-potra kaulâ ajunan, sehingga potra kaulâ ajunan sè èwisuda, baik sè lakè' otabâ sè binè', ka'dinto èlmo sè èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat ongghu, dhâddhi èlmo sè barokah ongghu, bân dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dua konsep Al-Qur'an, manossa ka'dinto salamet, baik salamet è dhunnya otabâ salamet è akhèrat. Hal ka'dinto èpessennaghi sareng Nabi Allah Ibrahim dâ' ka potra-potrana. Sè pessenna Nabi Allah Ibrahim dâ' potrana ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èsabâ' è dâlem Al-Qur'an, sè tadâ' laèn tojjhuna molang kaulâ ajunan. Sè tadâ' laèn tojjhuna onto' ètendhâ bi' kaulâ ajunan. Kadhi ponapa dhâbuna Nabi Allah Ibrahim alaihissalam? ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ada pesan para nabi dan rasul yang dipesankan kepada anak-anaknya. Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, dan nabi-nabi yang lain. Pessen dâ' ka pottrana ka'dinto coma dua parkara. "Innallaha astafa lakumuddin." Allah aparèng dâ' kaulâ ajunan aghâma. Aghâma, jâgâ sè partama, aghâma ka'dinto. Kalau sudah hidup pakai agama, mon la ampon aghâma sè èghâbây tegghu'ân kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. È ka'dimma? È dhunnya. È akhèrat. "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Bân jhâ' sèdhâ sampè' matè, kecuali Islam sè èjâgâ molaè odi' ka'dinto è bâkto sèdhâ ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la duwâ' ka'dinto èangghuy, mon duwâ' ka'dinto ètegghu', Islam èghâbây kaodi'ân kaulâ ajunan, Islam èghâbây sèdhâna kaulâ ajunan, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon samporna. È dhunnya bhâkal tekka hajhât, è dhunnya bhâkal salamet, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Makana bâdâ dhâbu, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Pasèra orèng sè terro tekka hajhât salamet è dhunnya, fa alaihi bil ilmi, kodhu ngangghuy èlmo. Salamet akhèrat, fa alaihi bil ilmi, wajib ngangghuy èlmo. Wa man aradahuma, pasèra sè ngarep tekka hajhât salamet dhunnya akhèrat, fa alaihi bil ilmi, maka wajib ngangghuy èlmo. Ulama adhâbu, al-ilmu sè èmaksod ka'dinto èlmo akhèrat, èlmo syariat. Buktèna, al-ilmu ka'dinto ngangghuy isim ma'rifat, èbâli'i sampè' tello kalè. Jhâ' sakèng ngangghuy isim nakiro, berarti èlmo dhunnya bân èlmo akhèrat ka'dinto laèn. Pasèra sè terro salamet dhunnya, ngangghuy èlmo dhunnya. Pasèra sè terro salamet akhèrat, ngangghuy èlmo akhèrat. Bhunten, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Al-ilmu diulang dua kali, tapi menggunakan makrifat, tidak menggunakan nakiro. Artèna, salamet dhunnya bân akhèrat, ka'dinto ta' nèng bhunten, kodhu ngangghuy èlmo Allah sè ètoronnaghi dâ' para nabbhi bân rasul. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bâ ta' bisa, mon è dhunnya terro salametta kodhu ngangghuy èlmo dhunnya. Mon ta' ngangghuy èlmo dhunnya, maka ghulâ bân sampèyan ta' kèra salamet. Sè èmaksod èlmo dhunnya nèka sè è ka'dimma? Ongghi sakolan-sakolan formal ka'dissa', kan ngajhâri èlmo dhunnya ka'dissa'. Al-Qur'an jauh sebelum muncul pendidikan-pendidikan sains, Al-Qur'an sudah membahas pendidikan modern dan sains. Mon mangkèn bâdâ geografi, bâdâ ekonomi, ada matematika, ada bahasa Inggris. Jauh sebelum itu, Al-Qur'an ampon abahas. Semuanya tidak lepas dari ilmunya Gusti. Mangkèn ilmu IPA, geografi abahas ghunong sè paddhâng ka'dinto konco'a ngetthok. Manabi bâdânna ghunong sè lanjhâng è lem tana kèng ta' èkatèla. Mangkana mon ghunong nèka èpaspas, akan terjadi gempa. Onèng gempa? Gempa ka'dinto lèndhu. Kadhi pangomoman ghi' 2020 ri'-bâri', tangghâl 15 Ramadan, malem Jum'at bhâkal bâdâ'â lèndhu. È Bhângkalan polana pangomoman lèndhu, orèng tako' sè tèdung è lem bengko, tako' lèndhu, tèdung è lowar. Ghulâ dâteng pangajiân tèdung è lem roma, jhâ' lem Jum'at, alhamdulillah, lèndhu dhibi' samalem. Ilmu sains membahas bahwa gunung itu hanyalah ujungnya yang tampak. Mon bâdânna jadi paku bumi, ghunong pakona bumi ka'dinto. Ini bukan pembahasan ilmu mutaakhir, bukan ilmu modern. Al-Qur'an molaè toron ampon menyatakan, "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Wa alamat, wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadzakkarun? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nèka dhâbuna èpon, Ghustè. Gara-gara bâdâ ghunong, bhumè pas seimbang ta' aghuliyân. Coba ghunong nèka kala', maka bhumè bhâkal aghuli. Napa sè ènyamaè aghuli? Lèndhu nèka, Ka'. Mangkana sajân bânnya' ghunong nèka èkala', lèndhu sajân bânnya'. Apa napa sebab? Karena bhumè ta' stabil. Kalau ilmu geografi menyatakan ada erosi, lihat Al-Qur'an. "Inna na'til arda nanqusuha min atrafiha." Saya mengambil bumi itu dari bagian pinggir-pinggirnya. Mangkana geografi mangkèn nyata'aghi sajân taon bhumè nèka sajân sakonè', tasè' sajân lèbâr. Apa napa? Èpatadâ' sareng aèng. Ini Allah yang menyatakan. Bahkan ilmuwan-ilmuwan di Amerika ada yang masuk Islam gara-gara ilmu sains yang dinyatakan oleh Al-Qur'an. Al-Qur'an menyatakan dalam surah Ar-Rahman, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Bainahuma, antara aèng Accèn bân aèng Tabar, barzakhun, bâdâ dhâng-ngaddhâng, la yabghiyan, ta' bisa salèng tembus. Sè Accèn ta' bisa nembus ka sè Tabar, sè Tabar ta' bisa nembus ka sè Accèn. Ini Al-Qur'an menyatakan. Mangkèn Amerika melakukan penelitian, ketika dilihat di satelit, ternyata ketika aèng songay entar ka tasè', ternyata bâdâ garis antara tasè' bân songay ka'dinto bâdâ garis, sè Accèn ta' bisa Tabar, sè Tabar ta' bisa Accèn. Air tawar itu mengandung H2O, hidrogen dan oksigen. Boh, ma' apal, ngapallaghi. Ini kèng tokang, kèng gayana nèka. Ya, sè penting apal kan ta' gaya, gitu. La yabghiyan, antara Accèn bân Tabar ta' bisa patang nembus. Bâdâ garis, ya. Sè ka lao' nèka Accèn, sè ka dâjâ ka'dinto Tabar. Mè' ta' bisa acampor? Ta' bisa. Ketika sè accèn maso' ka sè tabâr, air asin ini kehilangan unsur pokoknya menjadi tawar. Ketika air tawar masuk ke asin, air tawar ini kehilangan unsur pokoknya dan ikut menjadi asin. Mangkana sè accèn pagghun accèn, sè tabâr pagghun tabâr. Banyak ilmuwan Amerika maso' Islam gara-gara ayat ka'dinto. Sèra sè nolès Qur'an? Bagaimana Qur'an yang diturunkan 1400 tahun yang lalu tahu tentang barzah, pemisah antara air laut dengan air tawar? Akhirnya banyak maso' Islam. Sè Amerika la maso' Islam, sè è kanto ghi' atanya, "Bâdâ ongghuwân kana' iyâ èko?" Dhâddhi nèka, dhâddhi mangkèn, kalau ada kiai ada pendidikan formal, mon bâdâ kiai negghu' pendidikan formal, ka'dinto bânnè èlmona rèng kafir. Formal itu sama-sama ilmunya, Gusti. Tidak ada satu ilmu modern pun yang tidak dibahas di Al-Qur'an. Tadâ'. Tadâ'. Mangkèn teknologi canggih, ada pesawat terbang, mobil sekarang sudah macam-macam, mulai dari Fortuner, Avanza, Pajero, Bijero, Bejero, Tejero. Apakah Al-Qur'an tidak membahas? Abahas. "Al-khaila wal hamira wal bighala litarkabuha wa zinah. Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah aghâbây jhârân, Allah aghâbây himar, Allah aghâbây bighal. "Litarkabuha," ma'lè èghâbây kendaraan jhârân. "Wa zinah," bân ma'lè èghâbây bur-leburan, ghâbây perhiasan. Pas ayadda, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Mè' wa yakhluqu, mè' ta' khalaqa. Koduna, "Wa khalaqa ma la ta'lamun." Bân Allah aghâbây parkara sè sampèyan ta' onèng, bukan wa yakhluqu. Ca'èpon na'-kana' santrè, fi'il mudhari' nèka zamanna duwâ', kalau tidak hal, mustaqbal. Yakhluqu, bân Allah budiyân bhâkal aghâbây kendaraan, ma la ta'lamun, sè sampèyan orèng Arab ta' onèng mangkèn. Napa? Ya Fortuner jâ. Jelas ènggi? Paham? Ya, mayu molè. Ya, mon la paham. Sampè' kendaraan nèka la bâdâ, kendaraan nèka bâdâ. Napa-napa polè sè laèn, mobil nèka bâdâ. Ya, kèng mon sampèyan pas nyarè kemma ayat, ya, mon sè pas nyarè, "Alladzina yarkabunal Feroza wal Avanza wal Fortuner," ya, tadâ'. Makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra mangghi mon pas nyarè ayat sè dâ' iyâ. Èngghi napa ènggi? Èngghi napa ènggi? Tadâ'. Padâ bi' tahlilan, Ka'. Dhâddhi mon pas bâdâ orèng ngoca', "Dâ' remma tahlilan?" Bid'ah jhuwa, adâ' hadis. Dâ' remma molodhân? Bid'ah, ta' èkalako Kanjeng Nabi. Mon orèng nyarè hadis Kanjeng Nabi, sè holan, pas nyarè sè bâdâ terop, bâdâ salonna, pas bâdâ qiraat, bâdâ sambutna, bâdâ pangajiânna. Makè sampè' kiamat korang 2 minggu ta' kèra nemmo. Ènggi? Lah, holan itu ada, ada dalilnya. Holan ka'dinto adu'aaghi orèng sèdhâ. Coba lihat Sahih Bukhari, bagaimana Rasulullah ke Makbarah Baqi. Bagaimana Rasulullah di kuburan Madinah, dua orang yang disiksa oleh Rasulullah yang diberikan kayu biru. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybisa." Kanjeng Nabi adu'aaghi orèng sèdhâ, ngaholè, adu'aaghi orèng sèdhâ. Bâdâ dhâsarra. Bânnya', dimma Kanjeng Nabi sè nangghâ' pangajiân? Ya, mon pas èsoro padâ kabbhi, ta' bisa, Ka'. Ya, enjâ' noro' Kanjeng Nabi jâ kodhu papadâ. Mon ta' padâ nyamana bid'ah. Dhâddhi kodhu noro' Kanjeng Nabi zahiran wa batinan. Mon kodhu noro' Kanjeng Nabi persis zahiran wa batinan, makè neng-enneng è sodârâ sampèyan bid'ah. Bilâ Kanjeng Nabi sè neng-enneng è sodârâ rè lambâ'? Dhâddhi mon pas kodhu cè' padâna, ya neng ka Madinah, jhâ' neng dinna'. Èngghi napa ènggi? Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèko bânnè pas kodhu persis ta' obâ sakalè. Lèo' bisa, Ka', Kanjeng Nabi ajuba'an. Kaulâ bân sampèyan pas adhâbu, mon noro' Kanjeng Nabi jhâ' ajuba'an, mon asarongan bid'ah. È kemma hadis Kanjeng Nabi asarongan. Lu, èssèna jubâ nèka bânnè kodhu jubâna sè ètendhâ, tapè maksoddhâ notobhi aurat. Ya enjâ' Kanjeng Nabi ajuba'an. Mon noro' Kanjeng Nabi kodhu ajuba'an kèya. Sè ajuba'an bânnè karo Kanjeng Nabi, makè Abu Jahal ajuba'an kèya. Bâ' ènggi. Dhâddhi bânnè pas kodhu bân Kanjeng Nabi ajuba'an, pas ajuba'an kèya. È Mekka cocok jubâ, panas, tandus, gersang. Dhâddhi mon ajuba'an sempel. È kanto, ajuba'anna dâ' remma jhâ' sampèyan asaka. Sampèyan ngarè' rebbhâ. Mon ajuba'an duwâs jubâna, Ka'. Ènggi napa ènggi? Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi, napa Kanjeng Nabi jhubâ', apa kodhu jhubâ'? Bânnè. Kanjeng Nabi dhimèn ngangghuy siwak pakè kayu arok. Sampèyan sè andi' kaju arok lebbi utama karna langsung èkalako Kanjeng Nabi. Ta' andi' kaju arok, ta' napa ngangghuy sè laèn, Ka'. Dhâddhi bânnè pan Kanjeng Nabi arok, kodhu arok, mon bânnè arok bid'ah. Bhunten, coba lihat kajian fikih bagaimana. Sè penting kaju kasar. Sè andi' kaju arok, ngangghuy kaju arok palèng utama. Ta' andi' kaju arok, ngangghuy bhungkana kurmis padâ. Èngghi, kèng jhâ' jâ-kajâ tako' bhungkana kurmis ta' lowang sè è dâlem tal-katel. Dhâddhi siwak ngangghuy bhungkana pao, padâ. Ta' andi' kaju, ngangghuy rambing, padâ. Sabellunna solat, ngangghuy surban, nèyattaghi siwak, padâ. Maso' ka jeddhing, ngèbâ sikat, Pepsodent, bân Ciptadent, sikattaghi, nèyattaghi siwak padâ ollè ghânjhârân siwak. Ta' kodhu kaju arok, Ka'. Makè siwak Pepsodent, sè penting ènèyatè siwak, persis padâ bân ngangghuy kaju arok. Kèng mon masalah fadilah, pagghun ta' kèra bisa mangungguli kaju arok. Kèng ngangghuy siwak, sikat Pepsodent, padâ. Ta' andi' sikat Pepsodent, nga' rèng lambâ' ngangghuy areng ètètè pa' èyossowaghi, padâ. Èngghi padâ. Mala mon sè ngangghuy areng nèka salaèn padâ ollè kasonnatan, ghi' lebbi koko. Mangkèn nèka orèng mon omor 90 sapora, bâjâ nèka bânnya' tadâ'. Mon po-seppona omor 130, pagghun ta' lowang ghighi. Ètanya'aghi, "Kakè ghighina mè' ta' lowang, Mbah?" "Jhâ' engko' lo' nyapo odol, Cong." Ngangghuy areng lebbi koko ternyata. Nggak punya kayu arok, pakai surban. Sè andi' surban, surban. Nih. Ta' andi' surban, ngangghuy lengngenna kalambhi. Padâ ka niyat siwak. Nè'-binè' arukuwan, ngangghuy rukuna padâ. Dhâddhi mon rukuna potè, èyangghuy du arè, akellir, Bu. Dhâddhi batik Tanjung Bumi. Abetthèk. Padâ. Ngangghuy sarong, serrèng ghulâ mangghi ro masjid, Ka'. Rèng asolat ngangghuy sarong ghâbây siwak. Ollè. Kor nèyattaghi siwak padâ ollè ghânjhârânna siwak ollè. Kèng mon tempona manjheng sarongnga èpakatas, tako' siwak sè è bâbâ nganyol kalowar. Yâ enjâ' tako' anu, mon. Arèya, Bu, kakè jhâ' ro'-noro' bu andi' siwak kakè, yâ. Jelas iki? Paham? Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèko bânnè pas cè' pon ghi' bhuru Kanjeng Nabi ka lao', kodhu cè' persis ka lao'. Mon pas kodhu sanèka, sampèyan neng è sodârâ padâ bid'ah, karna Kanjeng Nabi ta' toman dâpa' ka sodârâna. Mon kodhu noro' Kanjeng Nabi, juwâl sapèdana, kabelli onta. Her, sossa kabbhi, yâ. Jelas iki? Dhâddhi, jhâ' mangkèn sanèka, kodhu, wah, kodhu bâdâ dalil, kapan tadâ' dalil, bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Kapan ta' noro' Kanjeng Nabi, sessat. Kapan sessat, maso' naraka. Bi' ghulâ kabâlâ, torè napa sowarghâ jhâ' kadhibi', jhâ' sowarghâ lega. Kapan ta' bâdâ orèng pas naraka, pas maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, Ka'. Makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân, ganggu. Apa kalakowan? Entar ka bârâ' tadâ' orèng, entar ka dâjâ tadâ' orèng. Po'-capo' kalowar kèya èngghi. Apa lan saramè' naraka, pas noro'aghi nèko. Aè kadhibi'i sowarghâ. Lega sowarghâ nèko. Napa-napa ollè ghulâ bân sampèyan. Nabi Adam marè abhuktèyaghi. È dâlem sowarghâ, èghâbây lem sowarghâ. Polana kadhibi', ganggu. Akhèrra pas mènta ganggu. Bâkal èngghi. Kan pas èghâbâyyaghi Siti Hawa, kan gara-gara polana kadhibi' ta' saè. Akhèrra èmothèkaghi tolang roso'. Oh, pas tolang roso' nèka èghâbây Ibu Hawa. Mangkana ca'èpon kètab Ghamsul Bashair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair, roso' rèng lakè' nèka sè kacèr èlang sèttong. Mè' èlang, èghâbây rajina sampèyan, Ka'. Sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. Kamma sèttongnga, èghâbây rajina sampèyan. Dhâddhi roso' sampèyan èlang sèttong. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Enjâ', Pong. Pong ghi' ta' cè' towana atotoran dhâggi', nah. Nah, tang roso' duwâ' sè èlang, Lè'. Wis, binè' pangè lagi nyemethil. Mara tello' empa' èlang kabbhi, kok. Malè la tal-talan bendi. Ta' bisa, Ka', lo' nèng anu, lo'. Napa-napa polè dhing sampèyan, jhâ' maghi dhi' ghulâ èdhiyâghi mental, ta' bisa. Oke. Ghulâ ana' sè nomer duwâ' nèka omor 2 taon satengnga. Bi' ghulâ èpatabâri ka nè'-binè'. Dâ' remma, Lè', jhâ' rembi'â polè. Ghi' tako' napa, Ka'? Ghi' jhâ' ngandung dhimèn, ghi' tako' ghulâ, ghi' marèngès, sè enga' ka sè lahir sè adâ'ân. Yâ enjâ', mon kakè tako' sè rembi'â, dâ' remma jhâ' sakènga rembing èbâkkèlaghina ka rèng laèn ghâllu. Bâ jhâ' kèng kadhâri nèser, Bu'. Wah, dâ' iyâ kakè, Bu'. Bâ canggut. Bâdâ sanèka. Ta' endâ'. Bi' ghulâ panabit èaposi, enjâ', Lè', kakè kor la atèna lega, ghu'-lagghu' kakè apajungan emmas. Ghi' nyambit, tinggal ghulâ apajunganna ghâddhâng bhâi. Ca' ghellâ', Bu'. Ngara sowarghâ nyangghu bâdâ rèng juwâlân ghâddhâng. Jhâ' iyâ, kè, ko'. Binèna sapa sè ngoca' ghi' bhuru, Ka'? Tè-ngatè sampèyan, Ka'. Allah. Ontong ta' binè dinna' engko', Ka'. Èracon jhân engko'. Jhâ' iyâ, Kè, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu, karena di zaman akhir pendidikan seakan-akan terbagi menjadi dua. Pesantren cuma ngurus ilmu salaf. Kita lupa dengan Ibnu Sina atau Avicenna, orang Arab, orang Barat menyatakan, kita lupa kepada aljabar. Siapakah? Beliau ini penemu-penemu ilmu sains modern yang pencetusnya orang Islam. Sehingga seakan-akan mon kiyaè cuma urusan kitab, mon urusan dhunnya, sekolahan negeri. Seakan-akan dipisah. Akhirnya, ada celah kesempatan orang-orang di luar yang punya kepentingan, akhirnya dibentuk menjadi dua. Tapè di akhir-akhir mangkèn, alhamdulillah, ilmu sains dikembalikan lagi kepada siapa yang harus juga memegang, para kiai, para guru. Èman ka'dimman mangkèn sudah banyak pondok pesantren, sudah banyak lembaga pendidikan, tidak hanya madrasah diniyah, tapi juga ada SMPI, ada sanawiyah, ada aliyah. Dengan demikian, maka ilmu umum ka'dinto ta' kèra dhâddhi parkara sè coma kasennengngan dhunnya bisaos, tapè bhâkal dhâddhi kasalameddhân dhunnya akhèrat. Apa-napa? Karna bânnè coma èajhâri èlmo dhunnya, tapè bhâkal èsarengngè kalabân èlmo akhèrat. SMP mon nyamana, sanawiyah, ijazahna setara dengan negeri, meskipun ijazah setara dengan pendidikan negeri yang di luar, essèna è dâlem bânnè coma IPA, IPS, matematika, tapè èssè'è Fathul Qorib, akhlak, napa? Èssè'è sorop, èssè'è nahwu. Maka mon la ampon saka'dinto, sèra sè maso' ka lembaga pendidikan, yang pendidikan ka'dinto dikelola oleh kiai, maka maso' sakalèyan ampon ollè duwâ', salaffa ollè, formanna ollè, insyaallah ka'dinto lengkap, è dhunnya bhâkal bhâjjhrâ, è akhèrat bhâkal salamet. Amin, kote. Allah, wa du'aaghi cengngeng. Amin, Allahumma. Ya, terus kadhâng sanèka na'-kana' mangkèn pan èajhâri bhâsa Inggris, bhâsana rèng kafir. Kan bâdâ sampon ngoca' sanèka. Èngghi, mon bhâsa rèng kafir bânnè karo bhâsa, makè mèkkèr sapa sè aghâbây? Makè salon, Bu. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon coma manfaat, la. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Pasèra sè tokang bhâsana sèttong kaum, maka bhâkal salamet ta' kèra èkala-kalè. Makè bhâsa Inggris, kalau memang sudah diperlukan, ya torè ajhârraghi dâ' pottra kaulâ ajunan. Pamaso' ka formal, ma'lè padâ ngèdhing berta jhâ' bâdâ yes, jhâ' bâdâ no. Palèng apalagi sè laèn ta' bisa, apalagi ya do. Yes, yes. Arèya attas rè bahaya rè, Kak, rè. Langsung konek. Kan èngghi. Ta' osa ka bhâsa Inggris, Kak. È Madhurâ bâ mon ta' patè pangalaman ghulâ bân sampèyan abu rèpot. Èngghi napa èngghi? Ca'èpon orèng Bhângkalan lesso, Songennep kaso. Ca'èpon orèng Bhângkalan dung-tèdungan, Songennep jâng-ghujângan. Pa apa jâng-ghujâng? Bhângkalan bârâ'-ngabârâ'âng. Mon ana' alakè makabin, Songennep bâgiân tèmorra, jin mangan jin. Jin mangan jin kan bânnè orèng la nèka. Tapè mon sè ngartè bhâsana bhunten, èngghi napa èngghi? Ceramah agama sè nomer duwâ', paburughân bhâkal èmolangngaghina, Bu. Paburughân. Bhângkalan mon paburughân nèka cè' kasarra. Songennep bhunten. Bahasa yang sudah dipakai dan dipahami sehari-hari ta' èangghep kasar. Dhâddhi mon ta' ngartè bhâsana orèng bisa atokar marghâ bhâsa nèka. Èngghi napa èngghi? Ta' osa antara Bhângkalan bân Songennep. Bhângkalan padâ Bhângkalan ta' padâ. Bhângkalan bun tèmorra, kakè, ngabârâ', sèdhâ, bun bârâ' polè, bâ'en. Kan laèn. Apana polè bân Madhurâ sè è lowar, Banyuwangi, Jember, Pasuruan, Songorajja. Kassa kan Madhurâ, tapè kassa Madhurâ swasta, kanto Madhurâ negeri. Padâ Madhurâ, nèka kanto Madhurâ negeri, kassa Madhurâ bhâsana jhâu, jhâu. È kanto Songennep nèka, mon bâdâ ghedhâng, èsèksèk, èsèksèk, èpatèpès, campor bân teppong, pas èghuring, ghedhâng. Tèngghi. Coba ka Songorajja sampèyan. Ghedhâng èsèksèk, bherri' teppong, èghuring, nyamana ghudhu. Ghudhu kanto ghi. Pisang goreng. Pisang goreng nèka mon è kanto kan ghudhu ghi. Coba ka Songorajja, napa sè nyamaè ghudhu? Dun-budun. Ta' cè' jhâuna, jâ. Dhâddhi, mon ta' ngartè bhâsa, bingung ghulâ bân sampèyan. Ca'èpon orèng sodârâ, lontong, bherri' cambâ, bherri' kacang, bherri' bâng potè, pas èkocèk, nyamana rojhâk. Madhurâ sè è Banjar, bânnè rojhâk. Napa? Pencok. Madhurâ bâbiyân, manco'. Mon ta' ngartè bhâsa, coba mon pas orèng bâbiyân entar ka sodârâ, "Buk, mellè manco' duwâ'." Nyambit, ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng. Marè campor bân thong-calathongnga apa èko? Tanggi. "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Mon ngartè sèttong bhâsa, bhâkal salamet ta' kèra èkala-kalè, Ka'. Bhâkal salamet ghulâ bân sampèyan bhâkal bhâjrâ. Mangkana parlo ka'dinto pendidikan ka'dinto. Jelas ènggi? Nèka bâdâ Madhurâna, kèng laèn daerah la ta' padâ. Apana polè amoso laèn Madhurâ. Rèng sodârâ, alakè rèng sor Jhâbâ. Rèng sor Jhâbâna ta' tao ca' Madhurâ, dâri Sorbhâjâ. Kèng ta' tao, sè lakè ta' tao ca' Madhurâ, sè binè' ta' tao ca' Jhâbâ. Akabin, malam pertama pas ngoca' sè lakè, "Dik, dicekkel, Dik, dicekkel." Èro cekkel bi' sè binè' cekkel, mandellik sè lakè. Padahal bhâsa Sorbhâjâ dicekkel jâ' èro tegghu'aghi. Tegghu'. Dicekkel, Dik, cekkel, dicekkel. Can sè lakè soro tegghu'aghi. Apa dicekkel, cekkel lè'èrra bi' sè binè'. Mandellik. Ènggi. Sè binè' polana ghi' ngodâ, jhâ' anyar lulus sè sodârâ nèka. Dhi Al-Falah ngoca' ka sè lakè, "Mas, ca'na dhibi' terro ta' andi' ana' polana ghi' ngodâ." Sè binè' usul ka sè lakè, "Maso' KB, Mas, ya." "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Kembhâr ana'. Jhâ' ca'na rèng Sorbhâjâ mon maso' KB, maso' kabbhi. Ajân sè binè' maso' KB, Mas. "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Adâ' cèccèrra sakalè è lowar. Jhâ' ghellâ'. Èro maso' KB bi' sè binè'. Can sè binè' èro suntik ghâllu. Ha, can sè lakè' maso' KB. "Iyâ, Mas." "Oh iyâ, Dek, maso' KB, Dek." Abu, adâ' cèccèrra sakalè. Alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada pendidikan. Satu wadah, tapi isinya dua. Ada formalnya, karena MTs MA. Ènggi. Tapè, mon la kèyaè sè molang, ta' osa kobâtèr sampèyan, Ka'. Ta' kèra budhu pottrana sampèyan. Kalau sudah lembaganya di lingkungan asatid wal asatidat, pottrana sampèyan bhâkal bhâjrâ, bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Insyaallah, meskipun namanya MTs, meskipun namanya MA, ini sudah masuk dalam kategori "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, ya baniya innallaha astafa lakumuddin." Ilmu ka'dinto meskipun ta' padâ, seakan-akan dua arah, tapè pastè padâ untuk ajâgâ aghâmana Allah Subhanahu. Maka palèng ontong, alhamdulillah, pottrana sampèyan sè èwisuda nè èdu'aaghina, mandhâr bi' Allah ilmuna èpamanfaat tor barokah. Mandhâr èpadhâddhi ilmu sè dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin. Buh, ilmu nèka mon karo kèng ilmu bânnya', mangkèn asakola bhâi pènter. Tapè sè palèng parlo ka'dinto barokah bân manfaat. Makana As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Ilmu nèka mon karo terro cekka'a ka bhâdhân, abu, kor la ngajhi kanto ka alèm, kor la mondhuk jhâ' lè-molè, pènter, ghâmpang ilmu nèka. Tapè sè èkaterro bânnè coma mas'ala pènter ta' pènter, karna bânnya' orèng pènter nèka ta' bhender. Sè èkaparlo manfaat. Ma huwal manfaah? Manfaat ka'dinto ilmuna èamallaghi. Napa koca' ilmu èamallaghi? Onèng haram èjhâuwi, onèng wajib usaha ngalako. Karna al-ilmu bila amalin kasyajari bila tsamarin. Ilmu tapè ta' èamallaghi, padâ bân bhungka tapè tadâ' buwâna. Èghâbây napa, Ka'? Makè bhungkana rajâ mon buwâna tadâ'. Ènggi. Dinah ngo' bhungka nè'-kènè' kor buwâna rajâ, nga' samangka ro, Bu? Kènè' bhungkana, kèng buwâna ajâ. Enga' ghulâ toron dâri mobil ghi' buru, Bu, kembhuk pas ngoca', "Eh, aslina nè'-kènè', èko." Jhâ' ngoca' nè'-kènè', pentong bân gelas dâri kakè. Arè karo bhungkana tok sè nè'-kènè'. Eh, mon buwâna, buwâna. Mana bâdâ sè penasaran, mayu, mana. Samangka. Oh, makè nè'-kènè' samangka buwâna èkampa'è ta' èabi', Ka'. Pola ngamponga buwâna, mayu, Bu. Pramila ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, du'aaghi mandhâr ilmuna manfaat tor barokah. Amin. Mandhâr èamallaghina. Amin. Jadi, tsabatul ilmi bil mudzakarah. Mon karo terro ollè ilmu, ghâmpang. Mondhuk paabit pènter, sakola paabit alèm. Tapè, wa barakatuhu bil khidmah. Ilmu nèka bhâkal barokah bil khidmah. Ngabdi ka ghuru, aladhin ka ghuru, ajâgâ tatakrama, ajâgâ akhlak. Akhlak nèka sè ta' èajhâri bi' pendidikan laèn selain pondok pesantren. Jelas, ènggi? Orang yang sudah tinggi sarjana dengan titel yang sangat tinggi menjulang ke langit, kèng mon bânnè pondhuk, bânnè akhlak sè èajhârraghi. Pendidikan pondok pesantren, Akhlak. Bânnè karo ollè ijazah, ollè akhlak pottrana ajunan. Kalau sudah lulusan pesantren, kasètowa'an, abhâsa, salaman ka rèng towa, pastè nyèyom. Lèbât è adâ'na orèng, amit. Mangkèn bâk molaè tadâ' nga' nèka. Mon bânnè madrasah, mon bânnè pondhuk pesantren, mon bânnè kèyaè sè nerrossaghi, pasèra polè, Ka'? Èngghi napa èngghi? Terkadang mangkèn orèng bânnya' nabâng pendidikan negeri, èsabâ' ka Malang, èsabâ' ka Mojokerto, èsabâ' ka Sidoarjo. Bânnè ta' ollè ka sakola negeri, èyatorè. Cuman daripada u-jhâu sampèyan ollèna padâ sè èajhârraghi bân sè è kanto, sementara sè kalowar akhlakka belum tentu terjamin, sè è kanto ollè ijazah jhughân ollè akhlak. Anu napa u-jhâu mon ollèna bânnya'an è kanto? Harus sossa kabbhi, yâ. Mandhâr bi' Allah èpamanfaat, amin. Mon karo kèng terro pènter mangkèn napa-napa polè orèng, jhâ' makè HP nèka mangkèn pènter, Ka'. Èngghi. HP bâdâ kèyaèna, Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Google. Ada YouTube. Terro napa sampèyan? Nèghu è kanto. Bâdâ, kèng akhlak tadâ' è kanto, Ka'. Sè molang bâdâ kèyaè manjheng, adâ' mon è kanto. Èngghi napa èngghi? Ngajhi. Awo, salfa'an bân orèng ngajhi nèka. Atakbiran sè malem tellasan, dântè' ghu-lagghu kapan malem tellasan. 10 arè akhir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tatangghâna ghetton, "Anang sapa mè' cè' nyamana, kana'?" Ètèghu ka masjid orèngnga tadâ', ghu ta' HP-na topangngaghi ka mik, dè. Abu, nyamanan HP-na mangkèn nèka mon takbiran. Èngghi napa èngghi? Ngajhi. Oh, mon HP sè ngajhi, kaulâ bân sampèyan nyaman, kèng coman barokana tadâ'. Apa-napa? Karna yudraku bil muwajahah ma la yudraku bi ghairiha. Kalabân apolong kalabân kèyaè, ka'dinto bâdâ barokah sè èkollè, sè barokah ka'dinto ta' bisa èkollè kalabân laènna. Muwajahah ngajhi langsung dâ' ka kèyaè. Kètab bâdâ è kanto Qur'an, bâdâ è kanto hadis, bânnya'. Bânnè karo hadis nèka, makè rèng binè' abhângkang bâdâ nèka. Bu ta' parcajâ sampèyan. Bukka' HP-na tèngghu Facebook-a gheser ka attas, bu ta' bânnya' pokangnga ghâlâjhârna. Mon teppa' ka ghulâ ghi' èpacekka' ètèngghu ghâllu nè. Jhâ' ghellâ' mon padâ lebur jhâ' sa-kasan. Pramèla ka'dinto, mon bânnè èlmo syariat, mon bânnè aghâma Islam, ta' bisa masalamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Mandhâr pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto èpasalamet. Amin, Allahumma. Kalau di dunia sudah selamat, pendidikan ampon saè. Kalau sudah mudzakarah, tsabatul ilmi bil mudzakarah, sudah ada mudzakarah, èli-bâli ngajhi èmolang. Terus, wa barakatuhu bil khidmah, èlmona ma'lè barokah khidmah, ngabdi ka kèyaè. Terus, wa naf'uhu bi ridha syaikh, mon terro manfaatta, kodhu nyarè ridhona ghuru. Tello' la èkalako, è dhunnya samporna. Sè nomer duwâ', tinggal nerrossaghi. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kalau di dunia sudah selamat, maka proses yang nomor dua harus dilakukan. Apa? Kodhu matè dâlem kabâdâ'ân asango Islam. Dâ' remma carana matè Islam iman? Ada dua konsep ca'èpon Al-Qur'an. Napa? Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Alladzina qalu rabbunallah. Pasèra orèng sè sèdhâ bhâkal matè Islam? Kènga'è, orèng sodârâ, orèng sè lèsanna ghâmpang nyebbhut asmana Allah. Mangkana mon rèng lambâ' dhâddhi bhuju', Ka'. Jhâ' lambâ' nèka Allah lèsan. Sakejjhâ' Allah. Kèng bânnè Allah lambâ'. Allah. Ora Allah. Ora Allah. Ora Allah. Èngghi. Mangkèn akhir zaman, pasè bânnè Allah, Allah amponan. La teppa'. Kèng makè la teppa' sè nyebbhut Allah mon bhuto. Haram mon ta' bhuto lo' nyebbhut Allah. Bilâ sè nyebbhut Allah? Mon tempona kè' ghighi. Allah, Allah, Allah. Mon kè' ghighi andi' Allah. Èngghi. Orèng seppo lambâ', Ka', Allah tok. Bhunga ya Allah, bi' Allah, song odi' ya bi' Allah, na' kabbhi jhâ' bâli ka Allah. Manossa jhâ' lo' bisa. Bhâkan rèng towa nèka. Wah, sapa kotak, jâ? Sè nga' ngantok tellorra. Bâjâ ghulâ andi' bhuju' binè', abhâjângnga nèka ta' tao. Abhâjângnga Fatihah ta' tao. Bâcaan Arab ta' tao. Kèng tao jhâ' bhâjâng wajib. Abhâjâng ca' Madhurâ. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. La karo nèka sè bâca, "Sami'allahu liman hamidah," odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi'. Marè abhâjâng sè kadikkir, "Jhâghung sakèsa bi' kombi'ân, sè aghung sè kobâsa bi' dhibi'ân, jhâghung." Dhâddhi bhuju', Ka', dhâddhi bhuju'. Mè' temmo jhâ' dhâddhi bhuju'. Mangkèn keramat ghi' odi' lambâ' mon ajhâlân, nangghing ngèbâ kalonthongan. Copa ta' èbâ' ka tana. Arapa? Mon copana ghâgghâr pas kennèng ngèdâ'. Bârâs sokona, Ka'. Padâ maghi mangkèn compo'. Kèng sè ta' nèng ngèdâ' bânnè copana, good morning ngono. Good margut matto nèng konèng ngono. Ajâ mon nyèdâ' Sennèn arè Kemmès bi' ra'a sokona. Lambâ' padahal karo odi' bi' Allah, matè bi' Allah, dhâddhi bhuju', Ka'. Èttonga sèdhâ dhâddhi bhuju', èttonga sèdhâ dhâddhi bhuju', èttonga sèdhâ dhâddhi percis bân sodârâ rè, matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong. Apa-napa mangkèn mè' tadâ' dhâddhi bhuju', lo' padâ bi' lambâ' amponan, Ka'. Lah, kalau lesan ini Allah dalam keadaan bahagia atau susah, dijamin bakal husnul khotimah. Amin. Amin. Kaulâ bân sampèyan sè maca Allah, maca Burdah bhâreng ketika corona. Wong corona bânnè karo masjid, maghi kembong paha oncoran. Ngghi. "Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu," can malaèkat kasèp tè. Bâjâ Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Paènga' ka Allah ketika kabâdâ'ân bhunga, pan malarat, ta' osa mènta èparèngè bi' Allah. Anapa kaulâ bân sampèyan mè' malarat ghâllu nga' mangkèn nèka? Orèngnga bârâs, sapèna dhi-serendhisan. Terancam kurban kaulâ ghu adâ' ko' sapè, dinah kor embi' bârâs, Ka'. Èngghi napa èngghi? Cè' mangkèn ko' sapè nèka orèng, mangkèn mon acara nèka. Mon karo èberri' ko' sapè orèng, bâdâ sè endâ', bâdâ sè ta' endâ'. Mon kaulâ, kor jhâ' berri' odhi', kèng sara bâdâ ta' tao kaulâ. Mon èberri' matè, napa la ta' èkakanè kanto ta' èabi', berkadhâghi ghibâ molè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Alladzina qalu rabbunallah. Orang-orang yang lisannya menyebut Allah, nèka bhâkal maso', bhâkal sèdhâ ngèbâ lafat Allah jhughân. Lakar bi' ulama èdhâbuwâghi, "Matan nas ala ma as." Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasa'anna sarè-arè, Ka'. Orèng nèka mon sa'-biyasa'an Allah, Allah nèka èghibâ. Orèng mon sa'-biyasa'an apèsowan, bânnya' orèng sabellun matè apèsowan. Bânnya' ta' bânnya'? Ta' osa sèdhâ, Ka'. Kalowar dâri pangajiân mangkèn nèka, coba gheppa' tengnga'anna kancana sampèyan. Ko ta' kalowar, sèttongnga kalowar laèn, sèttongnga kalowar laèn. Mon sè biyasa adzikkir, ceddes, "Allah, sapa cè' ngejjeddhâ engko'?" Ah, nèka biyasa nyebbhut Allah. Bâdâ sè laèn, ceddes, "Patè' kerembung jiyâ, Bu'." Mè' ngalto' patè' bânnè gheddhâng. Èngghi biyasana sè kalowar bânnè Allah. Dhâddhi, ghendhi nèka coma makalowar essèna. Mon èessè'è kopi, ètotta' kalowar kopi. Mon èessè'è aèng, kalowar aèng. Saka'dinto atèna manossa. Mangkana èpakon pabiyasa Allah, ma'lè ebbâ' kalabân Allah. Lalu kalau sudah Allah, matan nas ala ma as. Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. Bi' Kanjeng Nabi èpakon tolongin, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." La biyasa nyebbhut Allah, bâgi tolongè, "La ilaha illallah." Ta' burung polè asango la ilaha illallah nèka. Mangkana mon bâdâ orèng matèya, Bu, telkèn kalabân la ilaha illallah. Jhâ' jâ-kajâ, jhâ' ta' santa'. Orèng matèya nèka lo' tengngel. Antar kadhâng pas èpakajâ bi' orèng. Allah. Allah. Tao nemmo dimma lagu jâ. Apana polè sè matè, jhâ' sè bârâs ngèdingngaghi marèngès. Amolaè sobbhu sampè' asar, ghu ambu sakalè. Asar ngara lesso pas ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko'?" Mon ta' lem matè, cekkel marè, Bu'. Orang yang biasa menyebut Allah akan membawa kalimat Allah ketika mati. Yang kedua, "Tsummastaqamu," pas istiqomah, ai ala syariatillah. Ketika mondhuk lambâ' tao wajib-wajib èkalako. Ketika sakola madrasah èajhâri sonnat-sonnat èamallaghi. Ketika lambâ' ngajhi ka kèyaè onèng haram, haram èjhâuwin. Ai tsummastaqamu ala syariatillah, ngastètè kalakowan haram, nyèmpang wajib jâ-ngajâ. Iyâ, masalah kèng alako dhusa, dimma bâdâ rèng ta' dhusa, Ka'? Biyasa. Èngghi napa èngghi? Sè penting jhâ' li-bâli. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, cukup satu kali. Kehilangan sandal cukup satu kali. Orang yang benar bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan. Ngasik, kok. Tapi yang memperbaiki kesalahannya dan memperbaikinya cukup satu kali. Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân cacaramana. Sala, ya sala, sè penting jhâ' li-bâli, adâ' sè lo' sala nè. Kabbhi manossa nèka andi' tapè bâli polè, sala pabâli polè, jhubâ' pabeccè' polè. Nèka sè èkoca' al-istiqamah, ay tsumma istaqamu, istiqomah, jhâ' ginjek sampèyan, jhâ' aghuliyân. Sè ro jhâ' aghuliyân nèka bânnè pas ta' kaèrèng sakalè, mon kaèrèng abâli polè, kaèrèng abâli polè, nèka ginjek, Ka'. Mon ero jhâ' aghuli sakalè ta' bisa, jhâ' la orèng odi'. Ala syariatillah, aghâmana Allah, jâgâ. Kalau sudah menyebut Allah, kalau sudah istiqomah, apa kata Allah? "Tatanazzalu alaihimul malaikah." Ketika sèdhâna toron para malaikat-malaikat. Pas adhâbu, ay qailina, halè ngoca' malaikat, "Alla takhafu alal maut wa ma ba'dal maut." Jhâ' tako', tè, dâ' ka matè bân samarèna matè. "Wa la tahzanu, ay ala ma taraktumu." Bân jhâ' kèr-pèkkèran sè èdina'aghi. Dhunnyana sampèyan bi' na' potona bhâkal èjâgâ. Ana'na sampèyan insyaallah ibadah kabbhi. Jhâ' tako' ka matè, jhâ' kèr-pèkkèran sè èdinggâllaghi. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Pas èpapaddhâng sowarghâ. Abbhu, è dhâlem bâdâ wildan, è dhâlem bâdâ bidadari. Sabudhâ nyabâ nèka ka alfi darbatin bis saif. Nyabâ èdhâbu' padâ bân kolè' ècacca 1000 kalè sakèng ca'èpon Kanjeng Nabi. Kèng makè padâ bân ècacca 1000 kalè. Ketika sowarghâ paddhâng, ngatèla' ka bidadari, ta' èghârâssa cabudhâ nyabâ. Ngatèla' bidadari sè raddhin, pas mèsem, Ka'. Bânnya' rèng sèdhâ mèsem, bânnya' ulama sèdhâ salèrana jembhâr. Bânnè kèng ta' sakè', kèng sakèng ta' èghârâssa sakèng dhâri pernana ketika tempat ampon èpapaddhâng è sowarghâna Allah Subhanahu. Abbhu, bidadari. Jhâ' sampè' èdhâbuwâghi, bidadari nèka ta' osa mowana. Oh, bu'ung salembâr sèttong, papaddhâng rèng sodârâ. Rèng sodârâ sè andi' binè, èkaloppaè binèna ghârâ-ghârâna bâng obu' nè. Kèng paènga' apa raddhinna bidadari? Ta' tao, padâ penasaran makè ghulâ, Ka'. Yâ, enjâ' tako' nyangghu marè ajhânjhiyân bi' sampèyan. Kèng paènga' apa? Acopa ka tasè', ta' accèn, tabâr tasè'. Mon ngènom, bismillah. Enjâ' rèng narjhâng ghi' ta' ngènom sakalè, Ka'. Ini dâpa' langsung ongghâ. Nyèser sampèyan karè tè'-dântè'an. Mon ngènom bidadari, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ ka'dinto paddhâng dhâri lowar. Naradhâng sakèng dhâri konèngnga, Ka'. Aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ, rè paddhâng ka bâbâ sakèng dhâri konèngnga. Mon ngènom, percis bân nyaèna sampèyan, no. Mon pas aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ, paddhâng kèng jâgâna tèdung ajâilan èngghi. Kèng mandhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi, amin. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi, amin. Kalau sudah dua dijaga, agama Allah, mari kita jaga sama-sama. Dan agama itu dibawa mati, dibawa menghadap Allah. Dâ' remma carana ma'lè sèdhâ ngèbâ agama Islam? Pabânnya' nyebbhut Allah. Jhâ' ambu nyebbhut Allah. Bân jhâ' ambu alako bhâghus istiqomah è dhâlem syariat. Ka'dinto èjhâmin bhâkal salamet. Mandhâr maso'a kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, coma bisa adu'aaghi. Samoghâ potra-potrana ajunan èlmona manfaat tor barokah. Amin. Dhâddhi na' poto sè nyellebbhi dhunnya akhèrat. Amin. Bân dhâddhi na' poto sè bisa ngangkès kaulâ ajunan dhâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa' dhân, bhunten, Kè Hamzah. Ajunan jhughân lesso, dhân kaulâ jhughân paya jhughân. Dhâddhi sampèyan kan bângkan ghi, Ka'. Kaulâ mangka pidato sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra palèman. Kan todus sè nèntènga berkat bi' dhibi'ân. Kèng mon kaulâ pidato sampè' kol 5, dâpa' ka bengkona pèsowe kaulâ. Colong Holil cè' lanjhângnga. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' engko'. Ètèmbhâng èpèsowe bengkona, yâ la totop è ka'dinto. Sanaos sakonè', sanaos sakejjhâ', Bu', makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa. Wah, maksodda makè sè èpadâpa' dâ'-pandâ' kor maso' ka pèkkèranna kaulâ bân sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaat. Amin, Allahumma. Ngèrèng pas totop kalabân du'a, mandhâr parpangghiyân mangkèn ka'dinto ngèbâ barokah dâ' kaulâ ajunan. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab al-falah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa sayyidil wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.